Social media o tabuk Shri Biplab Kumar Deb bini hik kwtal bai khaiwi Matabari o thangwi matani ashirbad nawi khulumani mangpili kasu phaimani pore hwnkhe nugwi mankha je lukurok bwswk jora twise chini Biplab Kumar sir ni bihik kwtalno chajakgo. Bo bai kaisa mang photo bujana bagwi borokrok bwswk khe bir khaikha mangpili o norok nugwi mankha na. Hwnkha khe sanani thangkhe Tripura haste lukurokni bwkha belaino kuar, bwkha belaino kotor je chwng chini sir Biplab Kumar Deb ni puilani bihikno maya hamjakma rwi mantwino chwng bini second bihikno bo amswkno maya tai hamjakma yapharmung ba phunuk laikha. Hwnkhe nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o.